Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea Utu. Ya, tabea, tabea. Pendengar semua dan penonton. Sekarang so tanggal 4. Tanggal 4. 4 Maret 2025. Iya, jadi so memasuki 4 Ramadan. Iya, jadi hari ini torang pe sudara-sudara umat muslim di mana pun berada, adalah hari keempat ibadah puasa. Puasa. Selamat menjalankan ibadah puasa. Tetap kuat, tetap sehat. Semoga tetap diberkati. Amin. Semoga amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, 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 amin. Amin. Dorang bilang, "Jang sampe bolong," kata. Iya. Aman sampe di, aman. Sampe di. Kenapa ada ober satu? Sampe pokoknya sampe di hari kemenangan. Ada tamu tong dua. Iyo. Ada tamu satu. Bocil. Pagi-pagi dia so di kantor. Kong torang, ngana pe kabar bagimana dulu tu? Kabar ada sehat-sehat. Sehat-sehat. Sama, kita pe kabar le luar biasa. Luar biasa. Dan selalu biasa di luar. Biasa di luar. Kalau nyanda biasa di luar, torang nyanda lia tu keindahan alam Indonesia. Torang nda mo tahu apa ini yang terjadi, apa yang terjadi di luar sana. Apa yang sudah dibangun oleh pemerintah. Iyo, to? Mar sekarang boleh, Utu. Boleh. Biar ngana kaluar, ada media sosial, Utu, iyo, kote betul. Masih lebe gampang ngana mo lia itu. Orang bakalae, orang mo masa, orang tidor, orang tatawa, orang membangun, samua ada di media sosial. Pokoknya perkembangan di Manado, nyanda sampe 1 menit so sampe di Jakarta. Di luar negeri le, Utu. Luar negeri. Dorang bilang, "Sedang RRI kok so di ujung jari." Iyo, to? Apa dang? Cuma asal pencet, sudah, langsung. Pokoknya, apa, ini so lebe canggih, to. Canggih skali. So di daerah digital. Nah, perkembangan katu. Jadi hati-hati kalau mo bastatus, hati-hati kalau mo bikin sesuatu. Karena orang lebe-lebe dulu, dia mo ambe HP dulu. Iya. Ah, video ah. Video. To? Oh, viralkan. Hele so saki, bukan dia pi cari ubat, dia cari HP. Mo apa? Mo status. Mo status. To? Aduh, paling dia bilang, cuma tiga huruf, GWS. Ah, iya, cuma bagitu, to. Semoga cepat sembuh. Semoga cepat sembuh. Kong, oma so saki parah. Iya. Kong opa so bingung. Ya, kong oma meninggal tiba-tiba. Iya. Opa, opa, aduh, kasiang opa. Tunggu, opa mo ambe HP dulu. Mo apa, opa? Opa mo bastatus. Bastatus. Opa duda. Jadi jangan mo urus dulu bastatus. Sekarang kan orang-orang lagi mo apa saja status dulu, status dulu, to. Jadi, bahwa status di HP deng opa pe status so berubah. So berubah. Iyo, to. Dulu bapak kepala rumah tangga. Bapak, sekarang opa pe status duda. Iya. Dulu opa pe status suami. Suami. Ini so duda. Aduh, mudah-mudahan juga pendengar sama deng di cuaca saat ini. Cerah. Cerah secara hati perasaan cintaku kepada semua pendengar dan penonton acara Baober yang nyanda pastiu-pastiu badengar. Iya. Nyanda pastiu-pastiu banonton tiap hari. Tiap hari. Nyanda ada satu hari dong so mengeluh. Iya. Taheran le. Senin sampe Jumat nda ja pastiu sto ngoni. Sedang cuma ubur-ubur ikang lele. Ngoni nyanda pastiu le. Paling dorang bilang, "Ubur-ubur ikang lele." Kiapa kong torang mo pastiu? Iyo, to. Dorang kurang tunggu-tunggu, Tin. Iyo. Kalau so jam 7, radio dorang semua se putar. Apalagi tu torang pe Oma Caroline yang ada di Tomohon. Odo, dia semua se putar kuat-kuat. Banyak sekali lansia-lansia, oma-oma yang ja badengar untuk supaya hiburan kasiang pa dorang. Dorang kasiang pe hiburan. Mudah-mudahan juga hari ini torang ada bahagia, sukacita, to? Ada damai, ciptakan suasana aman, damai di rumah, di hati, pertama-tama di torang pe diri sandiri. Di diri sandiri. Torang pe hati, torang pe pikiran, keluar ke lingkungan di rumah tangga. Betul. Kemudian keluar ke masyarakat. Jadi berkat bagi banyak orang, jangan jadi batu sandungan bagi orang lain, Betul. To? Bagitu. Dorang bilang, dimulai dari organisasi yang terkecil, yaitu keluarga. Keluarga. Torang ajar torang pe anak-anak, ajar yang baik. Iya. Ja, kalau dia melakukan kesalahan, torang harus tegor. Ah, betul. Dorang bilang, "Keluarga cemara ini." Torang musti tegor. Kalau kita kan bilang begini, Aduh, ni cucu satu ini, Aici ini dapa lia rupa karas-karas rupa bagini. Iya. Kong Dita bilang, "Aduh, oma, oma yang urus." Ta bilang, "Hele Juan pambadiang oma boleh pukul, apalagi ini karas-karas bagini, tunggu. Iya. Ngana so mangarti, oma mo ajar kulit orang kasiang." Iya. Maksudnya kita orang mo larang, torang mo pukul di hal-hal yang nimbole dia bikin. Betul. Supaya dia nyanda bikin ulang. Ini kok dorang bilang, "Se belajar tu disiplin." Ada orang-orang tua, kalau anak-anak bicara kotor, dong tatawa pake tangan. Jadi tu anak pikir bagus itu. Betul. Toh? So mutu kebun binatang, so cumu apa semua dong tatawa. Anak-anak ada dong manyao pa orang tua, dong tatawa. Sama deng tu peribahasa bilang, "Di ujung cemara ada emas." Kong tu ande bilang, "Apa jo?" Ujung cemara. Di ujung cambuk. Cambuk ada emas. Dia bilang, "Apa jo?" Saki no emas. Kadang torang orang tua talalu sayang tu anak, torang so nda larang dia so melakukan kesalahan. Iya. Kalau dia manyao, Juan cuma satu kali, dia pernah manyao pa Tante Lita. Iya, iya. Kong taputar depe bibir, tapaka terus. So nyanda pernah. Iyo. Maksudnya supaya dong tahu nimbole seperti itu, betul, toh? Kan, nanti. Dulu torang pe orang tua, iyo, Utu coba itu jo. Waktu masih kacili, torang kasiang kan, torang waktu di kampung masih pake-pake kayu bakar, kayu api. Aduh, berani malawang, dapa dusu deng kayu api. Mar ya so bagitu, kang. Didikan, nintau katu mo bilang didikan dulu deng skarang beda, mar. Memang beda. Beda, le. Beda. Karena supaya tu anak nyanda ganggu, dia mo ba live, dia mo lia HP, mo babaca atau ba nonton, biar akang tu anak so banakal, dia nda pusing. Itu no. Nah, itu lantaran Kalau dulu, coba-coba jo, aduh. Perkembangan stok. Ada ban, ada cambuk, tapi itu untuk mendidik sebenarnya. So itu. Selama masih pukul di kaki, nda masalah. So itu ja, nyanda duga katu kalau torang bilang, kalau torang mo ambil tindakan, bage di tampa-tampa Oh, tampa-tampa yang jahat, tampa-tampa yang berbahaya. Iyo, betul. Mar bukang berarti torang mo ajak pa orang tua for mo pukul tu orang. Bukang, bukang. Setidaknya kage dong bilang, "Aduh, so KDRT." Bukang, setidaknya begini, kalau torang so larang-larang, nda mo dengar, ya itu no. Iya. Kadang ngana ambil tu ban, kong ngana cuma paka di meja. Iya, mo sok. Tako dia. Apalagi kalau dia nda pernah dapa pukul, kong ngana ambil tu ban, kong ngana paka. Aduh, dia, duh, di situ tu for, iyo, iyo, so nyanda dang, gitu. Kadang nda sempat bage. Sama deng Utu pe anak. Kalau so Utu so jam 5 mara to, kong so Utu so mulai ja reken. Satu. Dia so haga-haga pa Utu. Dua. Dua stenga. Dua tiga per ampat. Kong sudah. Kong dia batanya, "Pe lama lei mo tiga?" Kong Utu tanya, "Kiapa so kalau mo tiga?" So mo menangis no kita. Ada kadang-kadang orang tua bagitu tu. Biasa pe hitung sampe tiga, so mo ada tindakan atau apa. Sudah, dia langsung kena itu. Ini dia, Utu bilang, "Dua, dua stenga, dua tiga per ampat." Kong dia haga. "Pe lama lei mo tiga?" Jadi katu itu, maksudnya semua itu anak-anak itu terbentuk dari torang orang tua, torang pe didikan. Iyo. Baik di ibadah itu to, kadang ada ibadah torang musti ajar tu anak harus dudu manis, Iyo, betul. Dengar itu firman, begitu no. Dia akan terbiasa. Mar kalau torang kase biar ya sudah. Dari torang sandiri yang mo ajar. Begitu juga torang orang tua. Iya. Kalau torang ada masalah, ada stres atau apa, jang kase tunjung pa anak-anak, to? Betul. Cukup torang saja yang tahu kalau ada masalah, ada pergumulan. Nyanda usah bilang-bilang kita, tapi anak-anak kita sambunyi mati, Utu. Iya, betul. Kalau ada apa-apa, tam nyanda mo mengeluh pa dorang. Karena ta pikir, kalau kita mo mengeluh, dorang lagi semua merasakan. Iya, betul. Ta suka kita jo yang rasakan sandiri, begitu. Mar kadang-kadang orang ja bilang to, "Ja kase berbagi kok ngana pe masalah." Berbagi kok tu masalah, biar jo ta tanggung sandiri. Ngoni kira ini balapis kong mo berbagi. Ngoni kira ini nasi jago berbagi. Oke. Torang mo salam dulu tu. Oh, iya. Torang mo salam yang badengar di radio kacili, radio basar, di apa, di streaming, ya, kemudian RRI Digital, kemudian yang banonton di YouTube, badengar dan batonton, tonton yang Anda dengar, tonton yang Anda dengar di YouTube, di FB dan di TikTok. Ya. Selamat pagi semua, salam sehat. Bagaimana kabar Anda? Dong bilang, iya, luar biasa. Yes, yes, yes. Iya, jadi begitu. Luar biasa, Polo. Iya. Kalau dia so tambah yes, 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 berarti dia guru sekolah minggu. Torang Torang salam juga yang ada di rumah, rumah tangga, di rumah sakit. Tangga, di rumah sakit. Ya, jangan lupa minum obat, semoga cepat bae, ne. Torang pe lansia, Utu. Iyo, oma, opa. Iyo, tanta-tanta deng om-om. Nyong-nyong deng nona-nona. Deng tong pe ade-ade samua. Ah, selamat pagi. Jangan cengeng-cengeng, jangan nakal-nakal, iko, eh. Iko, turuti orang tua. Iyo, dengar-dengaran. Dengar-dengaran. Salam juga torang pe pemerintah yang dari pusat. Ya. Torang pe presiden, wakil presiden, sebagai masyarakat torang wajib mendoakan. Betul. Supaya dorang diberikan hikmat, kebijaksanaan, kesehatan, kekuatan. Amin. Kalau torang katu masyarakat ja berdoa, dorang katu diberkati, to. Iya. Semoga semua program itu dapat berjalan dengan lancar. Memang katu belum semua program terlaksana, to. Memang katu baru berapa, baru mau masuk di 2 bulan. Baru torang mo salam juga, Utu, torang pe Kabinet Merah Putih. Kabinet Merah Putih, torang pe para menteri. Kemudian selamat pagi samua. Deng torang pe anggota-anggota dewan, Iyo, anggota DPR, MPR RI. Iyo. Samua torang pe wakil-wakil itu. Iyo, wakil rakyat. Jadi torang yang ketua, dorang wakil. Dorang cuma wakil, torang depe ketua. Ngoni harus dengar pa torang ketua. Iyo, apa yang rakyat bilang itu ngoni sampaikan. Karena rakyat adalah ketua. Betul. Torang mo salam juga torang pe pemimpin yang ada di daerah, Utu. Iyo. Dari di provinsi. Dari gubernur, wakil gubernur. Hari ini katanya mau serah terima jabatan. Oh, so mo serah terima gubernur. Gubernur. Sulawesi Utara. Semoga acara berjalan lancar, dengan baik, aman-aman. Iya. Baru di kabupaten, Utu. Kabupaten ada torang pe bupati deng wakil bupati. Iya, di kota. Di wali kota deng wakil wali kota, Tin. Iya, samua kepala-kepala dinas juga. Kong torang turung di kecamatan. Iyo, ibu deng bapak camat. Apa dang? Kelurahan juga. Sampe katu di lingkungan. Iya. Di dusun-dusun. Baru torang mo salam, Utu, yang di torang pe TNI Polri. TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Siap, 86. 86. Siap menjalankan tugas. Iya. Nah. Samua kok, kalau dorang so di dorang pe pos jaga masing-masing. Iya. Aduh, memang katu so gaga skali, sterek dorang ja bilang. Torang pe tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, pedagang, to? Nelayan. Nelayan, petani. Petani, sama dokter, Iya. Perawat, nurse. Iya, baru apa, guru, dosen, guru, samua pokoknya. Jangan lupa memang disabilitas dan Iyo. Selamat pagi. Deng kata ada yang ada di rumah-rumah tahanan. Iyo, di rumah tahanan. Dorang kase ja WA. Torang dang nyanda. Padahal Utu deng Tin bilang, so samua mar dong suka mo sebut. Samua. Apalah artinya sebuah nama. Mar torang nda sebut nama, pokoknya so samua. Samua pokoknya, iya. Baru torang mo salam yang badengar di oto. Oto. Yang di perjalanan saat ini. Di pasar-pasar le. Iyo, di kobong-kobong. Di terminal-terminal. Iyo, di bengkel-bengkel, Iya. Di pompa-pompa bensin. Pompa-pompa bensin. Selamat pagi. Selamat pagi samua. Di kapal-kapal, Utu, jangan lupa. Jangan sampe lupa. Jang dorang mangente lagi. Di perau-perau, di rompon-rompon, rakit-rakit. Pokoknya samua. Samua. Tidak terkecuali. Kong kita mo bilang, Utu. Apa, Tin? Kan ini apa, dalam rangka Ramadan Idul Fitri tahun 2025 kan, kerjasama BKSAUA Kota Manado dan Perumda Pasar Manado, dorang kan ini hari Selasa, 4 Maret 2025, di Musola Al Hidayah, Lawangirung, lingkungan 3 Wenang. Lawangirung, di dekat Kampung Kodok sana berarti, kang. Jadi jangan lupa masyarakat yang ada di sana, kita dang nintau depe cara, depe proses bagaimana cara bajual ini pasar murah. Apakah seluruh masyarakat boleh bablanja atau ada kupon, toh? Betul. Atau khusus yang apa, sementara, apa ini, Berpuasa. Berpuasa. Kita nintau ini dorang pe panitia pe pengaturan. Yang penting torang so bilang depe tampa ini di Musola Al Hidayah, Lawangirung, lingkungan 3 Wenang. Iya. Jadi antara lain itu beras 5 kilo itu dari 74.000 cuma 55.000. Jadi kemudian telur ayam satu baki dari 60 jadi 45.000. Wih, turun jauh banyak itu. Kemudian gula pasir dari 20.000 dia ke 14.000. Jadi depe harga-harga memang terjangkau. Iyo, minyak goreng dari 23 jadi 16.500. Kemudian tepung terigu dari 12 jadi 8.700. Itu antara lain. Kesempatan. Iyo. Iyo, to pigi jo di musola di Lawangirung Lingkungan 3. Mungkin sto musti katu bawa KTP sto, iyo to. Itu identitas diri to. Mar mungkin sama deng Tin bilang, mungkin ada prioritas buat to torang pe umat muslim yang sementara menjalankan ibadah puasa. Ibadah puasa. Iyo. Dan kita mo bilang, pa pendengar dan pa ngana, Utu. Iya, apa itu, Tin? Ini Bank Indonesia Perwakilan Sulawesi Utara. Iya. Ini kan biasa di hari-hari raya bagini, dorang so siap itu puluhan tempat strategis di Sulawesi Utara mo jadi itu tempat penukaran uang tunai. Ih, itu gaga itu, Tin. Untuk memenuhi kebutuhan masyarakat selama Ramadan sampai Idul Fitri 2025. Itu kok biasanya dorang ja batukar-tukar doi, lantaran itu kan ada umpamanya dari ada pecahan 2.000, ada pecahan 5.000, 10.000, 10.000, 20.000. Jadi banyak itu tuh kadang-kadang sama deng torang no. Tukar dang. Jadi ada Bank Indonesia so siapkan, ada berapa titik yang dorang tempat-tempat strategis, berarti tempat-tempat rame no, pasti kan. Di 45 pasti ada, toh mungkin di depan mall-mall sto bagitu. Ih, untuk da lia lei, Tin, ngoni ada pigi apa itu? Ada tanda tangan MOU? Oh, ada tanda tangan MOU. Iya. Kalamari. Jadi dua kali. Jadi MOU di Tomohon di apa? Di Universitas Unsrit. Unsrit. Kemudian torang di jam 2 pigi di Baznas. Oh, iya. MOU lagi karena torang ada kegiatan kerjasama dengan Baznas mau menggalang apa untuk supaya Badan Zakat Nasional. Badan Zakat tuh dorang untuk ada yang mau berbagi di bulan suci Ramadan, tapi bukan cuma orang Muslim, agama lain juga boleh membantu untuk torang salurkan kepada yang berhak menerima. Iya. Karena yang berhak menerima itu dia ada data di Baznas. Baznas, iya. Jadi ada. Jadi boleh melalui RRI, boleh melalui Baznas. Baznas. Oh, begitu. Supaya katu dorang pe maksud mempermudah. Iya. Ada kan kadang-kadang torang suka sekali mo beli, mo kase zakat toh. Iya, mau bagaimana ya? Iya, boleh, silakan. Jadi kita dapat tahu. Jadi orang yang mau kasih dan begini, ini buat ada tiga macam, Kak, buat ini, buat zakat, ini buat ini. Dan nanti yang basumbang itu baik sembako maupun tunai, uang tunai, dorang akan mau sebut bahwa dia sumbang untuk apa, begitu. Oh, dari begitu dang kan. Jadi itu bagus. RRI ada kerjasama di bulan suci Ramadan dengan apa, Baznas. Baznas, Badan Zakat Nasional. So MOU, jadi dua MOU kalamaring torang ada laksanakan. Jadi memang katu di apa, dalam rangka bulan suci Ramadan banyak acara-acara. Apalagi ini musti dengar ini RRI dari jam 2 so on air. Iya, jam 2 subuh. Jadi so ada acara-acara Ramadan. Iya, siaran Ramadan. Siaran Ramadan. Ini apa? Hari ini torang pe topik itu apa, Tin? Hari Obesitas Sedunia. Oh iyo, sekarang. Tepat di tanggal 4 Maret. Hari Obesitas Sedunia. Iya. Dengan depe tema dan sejarah peringatannya. Peringati Hari Obesitas Sedunia. Obesitas ko itu kelebihan so berat badan. Obesity Day. World Obesity Day. Obesity Day. Jadi hari obesitas sedunia. Jadi dirayakan pada setiap 4 Maret. 4 Maret. 2025. Berarti ada depe sejarah kan, kong dorang apa tuh. Jadi ini mendorong kata apa, solusi praktis untuk supaya membantu toh orang untuk mencapai dan mempertahankan depe berat badan yang sehat. Jadi melakukan perawatan yang tepat dan membalikan krisis obesitas itu. Betul. Jadi ini peringatan obesitas dunia ini membantu kata orang mencapai dan mempertahankan depe berat badan yang sehat. Misalnya kwa kadang kan torang kalau so gemuk dang, biar jo so kelebihan berat badan. Kalau perempuan ja bagini, biar jo so laku kwa, so ada par kwa. Bukan itu. Maksudnya untuk ngana pe kesehatan. Kesehatan, iya. Nah, tapi kadang-kadang juga, Tin, lantaran tu orang itu dang kelebihan berat badan, ada juga kelebihan makan. Iya, begitu no. Obesitas kon itu kadang-kadang dia dong bilang, tadi Utu dengar depe wawancara deng Audi deng tu dokter. Iya. Kadang-kadang kata ko ada sesuatu di dalam tubuh, sehingga dia dang suka-suka mo makan. Mau makan terus. terus. Makan terus dang. So itu dia mempengaruhi. Dia rasa kurang terus, rasa lapar terus. Iya. Ada katu tu orang gode gara-gara memang, aduh, samua dia mo suka mo coba mo makang. Ada kalo obesitas beda, Utu bilang, oh, bagitu dang depe apa dang, gara-gara, oh, Utu bilang. Jadi tinggal torang yang mo ator dang to, bagaimana torang pe cara makan, pola makan pola makan. Jadi jangan terlalu berlebihan dang begitu to. Mar kalo katu anak-anak kong dia memang kurang mo suka-suka makang terus, torang musti kase, musti kontrol. Kita ada baku dapa deng ta pe tamang alumni SMA. Apa? Kepala Baznas to, tu ibu. Lutfia Alwi, pengacara juga dia. Kong dia bilang begini, "Aduh, taheran pa ngana no." Kong ta bilang, "Kiapa?" "Kiapa ngana pe badan dari SMA nda pernah berubah, napa kita ini kong kacili jo," dia bilang begitu. Oh iyo, masa le? Iyo betul, dia bilang dari 1000 perempuan yang umur kata torang seperti ini, dia bilang cuma satu dua yang ada, dia bilang. Iya, tahu ator, tahu ator diri. Mar kalau dong bilang itu memang kita tahu ator, Utu. Rupa sampe sekarang kita belum makang. Cuma ada makang kalamaring jam 1 siang. Ih, kage nyanda dapa matin. Nyanda. Ada dorang ja bilang mo diet-diet bagitu. Kalau diet nyanda. Mar kita rasa, mar ada dang kita ja, apa itu, biar cuma ator di pola makan. Ator, ator pokoknya ada jo dang yang da makang bukang nasi dang. Iya, oh, yang penting ada isi dang. Iya, begitu. Sama dengan apa dang? Umpamanya kalau sore dorang mo cari takjil. Iya, mau buka puasa. Mau buka puasa. Ah, kita so di sore itu kita so apa, belanja takjil, ta so makan itu no. So mo sama-sama deng mo buka puasa deng dorang. Sama katu deng Utu deng ja tanya-tanya dang pa dorang sudara-sudara yang umat muslim yang berpuasa. Dong bilang, "Tu, kalau torang buka puasa jangan langsung mo makang banya-banya. Musti ator, kadang-kadang torang kalau makang talalu talebe, basaki tu mah." Justru dorang pe buka puasa itu barang-barang manis. Biasanya dong nya makang barang manis untuk kasi kuat kembali dong pe daya tahan tubuh. Jadi katu, sebenarnya kalau tinggal torang yang mo ator bagimana mo torang pe tubuh ini supaya nyanda obesitas. Jadi ini katu, Tin, bukang apa, bukang dang lantaran ngana ada di samping kanan saya, cuma lebe bagus ngana itu kan, ngana ja kase pa dorang, ngana pe badan kok memang katu bagitu terus, Tin, nyanda dang nae, nyanda dang kita pe anak dorang bacarita deng ponakan, nyanda apa-apa kan ngana kase, ngana kase kemana, oh, kita pe pengalaman, ah, betul. Kita pe anak ja bilang pa, dong bacarita deng ponakan, dong bilang bagini, "Kiapa kang? Ngana pe mama itu to pe sehat. Kalau ada orang-orang yang so umur 60 bagitu, so ada obat-obat ja minum. Kemudian sadiki saki, kemudian berat badan naik dang." Kong ta pe anak bilang, "Kita pe mama itu nyanda golojo." Kiapa dang? Iyo, dia kalau pi acara, nyanda ada dia mo cari-cari tu yang berat-berat, yang ringan-ringan yang dia cari. Kong, "Oh iyo bagitu." Ah, lain kali dia bagini, "Ma, sudah jo iko-iko pa torang, percuma," dia ja bilang bagitu. Kong kalau mo pi mana-mana, umpama, maaf ya, yang apa, yang lagi puasa, karena kita bicara obesitas. Iya, obesitas. Kalau mo pesan itu satu porsi, itu mo berbagi dua itu deng orang lain. Bagitu. Dan depe tips, ngana mo tanya depe tips sama kita. Toh? Sebenarnya kita dulu pernah nae 68 kilo. Wih. Ha, di nae itu kita so berhati-hati. Oh, langsung mulai ator depe. Iyo, kita so mulai ator. Kita di waktu gemuk itu, kita makang itu satu sondo nasi dang itu. Iya, iya, iya. Tapi empat kali. Oh. Yang penting tu puru ada isi. Jadi, nyanda makang satu kali dang, nyanda makang satu kali. Akhirnya terbiasa. Memang kita dulu pamakan banyak. Tapi akhirnya terbiasa, terbiasa begitu. Dan salah satu tips yang paling baik, kalau ngana tahu. Apa, Tin? Itu ngana makan sama deng orang babuka puasa. Di jam-jam begitu. Jam-jam, jadi kita pulang kantor, jam-jam tertentu dah. Pulang kantor kita so makan itu tu. Malam so nyanda. Itu yang bikin nae berat badan itu malam itu. Oh. Ngana so makan kong ngana snack-snack lagi begini, itu bikin nae badan. Duh, ada kok tu hari Utu da nae tu badan memang jaha-jaha. Bagimana lengkali tabangun kamar jam 12 malam, mo cari makang. Iyo, itu no tu ja bikin ngana nae badan. Jadi memang tu mie instan jadi depe serbuan. Dengan apa? Kiapa kong ngana ja ingin-ingin bagitu? Kadang nda jaga tidor cepat. Oh, toh? Itu le. Ngana tidor lat, ngana ingin mo konsumsi-konsumsi apa bagitu. Mar coba jo ngana tidor cepat. Sudah, so nyanda mo ingin-ingin. Kita kok ta pe jam tidor jam 9. Iya, oh, iya, masih fruk dang kan. Ini katu kalau pa dokter konsultasi bayar. Bayar, mar pa kita nda bayar. Ta cuma mo bilang bagitu. Karena kita ini bulan Agustus cuma 60, iya, toh? Makanya obesitas, nyanda nae dang tu badan. Jadi katu ini menurut Federal Obesitas Dunia, sudah terlalu lama respon terhadap krisis obesitas terfokus pada individu. Iya, betul. Jadi pada masing-masing, torang pe masing-masing. Jadi so ini depe saatnya torang mengalihkan perhatian pada sistem yang membuat kita gagal. Iya, betul. Misalnya gagal untuk torang mo diet, gagal untuk menjaga torang pe berat badan, toh. Mo diet le bagimana, Tin? Kalau tiap hari pinjang hari ja bilang. Itu, pinjang dulu, ah, pinjang dulu. Hari le. Dokter so bilang, "Makang cukup satu piring." Aduh, dua piring masih ewe masih ja tatelang. Jadi katu begini, kalau dorang bilang begini, "Aduh, bagaimana kok kita nda mo nae badan?" Iya. Undangan di mana-mana. Coba ngoni undang jo pa kita satu hari ampa kali. Iya. Tetap kita nyanda akan mo konsumsi banyak-banyak, nda. Itu le. Tetap kita iyo. Sama deng tu. So, tu ngana pe bilang undangan sama deng tu pendeta dia bilang, "Eh, Bapak, kiapa do so nya pernah dapa lia di ibadah?" Aduh, Pak, sebenarnya mo pigi kok tadi malam. Tapi ada undangan. Ada undangan. Dorang da datang, dorang ada datang langsung di rumah. Datang baundang. Nyanda enak, nyanda mo pigi. Jadi ini, Federasi Obesitas Dunia juga mengajak torang untuk harus menyadari bahwa obesitas adalah penyakit yang kompleks dan kronis. Ah, itu. Dan penyakit lainnya. Jadi namanya merupakan salah satu pemicu penyakit lain toh. Kalau ada obesitas, so mo ada lain. So kelebihan berat badan. So mo ada penyakit jantung misalnya, so mo ada apa-apa, apa gula, kolesterol. So mo campuran itu. Iya. Jadi torang harus mengatasi obesitas. Iya. Toh, bagaimana torang pe cara mengurangi no torang pe makan-makan yang terlalu enak-enak. Aduh, terima kasih Cindy. Sudah pa gift. Tu baru-baru ini juga dari kepolisian. Iya. Iya, dari Kapolri so bilang, jangan sampe ada bapak-bapak polisi yang buncit-buncit, yang gemuk-gemuk. Dorang so suruh olahraga, Tin. Iya, harus olahraga. Supaya menjaga jangan sampe obesitas. Dengan lagi olahraga itu penting lagi. Iya. Olahraga harus. Jadi kalau nyanda siarannya, jadi harus olahraga. Jadi jangan oh, pandang-pandang enteng. Nah, olahraga itu nyanda perlu ngana mo musti fitness. Iyo. Nah, ngana bajalang jo berapa menit, 30 menit, taputar-putar jo di rumah situ boleh, di halaman. Sama dia begitu. Utu toh, Utu dokter. Sekarang ngana so ja olahraga? Aduh, dulu nya pernah olahraga. Mi itu aku orang ja tatawa. Dulu kok hanya sedang cegang cuma pi di mana, mo bawa kendaraan. Itu ngana so rupa, waktu ngana kerja, torang olahraga ngana cuma da haga-haga, ngana bauni pa torang. Torang so tasuar-suar, so bakeringat, ngana cuma da bauni-bauni. Akhirnya sekarang, Tin, dia cuma putar-putar di rumah. Dokter bilang, so musti jalan. Harus, olahraga itu, bajalang itu kata paling sehat. Itu penting, bajalang itu paling sehat. Iyo. Kita kalau jadi di lapangan Tikala itu sekitar 10-12 putaran. Ah, iya. Kalau di lapangan Sario, 7 sampai 8, mar pernah 10 juga. Iya, sama. Ya, ta ja lia jam, oh, 30 menit. Atau dia 45 menit, nah, cukup itu. Sama deng sabantar to, Utu mo pigi di bagian jantung di Oh, rumah sakit. Ngana mo pi Iyo, terapi. Kontrol lagi. Di lantai 4. Dorang so mo kase knop lagi, Tin. Oh, tu iyo. Sambilang kali bajalang putar, putar, putar bagini. Jadi itu kan olahraga itu perlu. Jadi so mo baku dapa deng Nurse Fable, iyo to, dorang katu yang ja kontrol. Kalau ngana baku dapa deng Dokter Yandri, salam. Yandri, iyo. Pak Yandri, ada salam dari alumni Smansa. Smansa. Tanta Tin. Jadi obesitas ini merupakan penumpukan lemak yang berlebihan akibat ketidakseimbangan asupan energi, toh? Begitu. Dengan energi yang digunakan itu, toh, dalam waktu lama misalnya itu. Jadi bagaimana torang mo cara supaya torang nyanda obesitas, toh? Iya, iya. Ada kok begini, Tin. Ada tu orang sama deng Utu pe tamang bilang, "Aduh, ngoni do biar so makang tiga piring, nya nae-nae tu badan. Iya. Torang cuma minum satu gelas, nae 3 kilo." Iyo, dia bilang begini, "Ngoni biar makang tiga piring, nyanda nak makang tiga piring, nyanda. Nak nimbole ta makang, toh." Ngoni biar makang tiga piring, nyanda nae-nae ngoni pe berat badan. Eh, torang cuma minum air putih, nae 3 kilo. Bae te ngana bilang, minum air putih. Kalau dorang angin maso langsung gode. Jadi itu tipe diet itu, tipe ini lebih suka makan makanan berminyak. Makanan berat, produk susu dan permen, kemudian terlalu banyak makanan yang banyak ngemil-ngemil dang. Iya, iya, iya. Makanan apa dorang dia bilang? Jadi harus camu-camu. Camu-camu. Jadi kurangi konsumsi gula, minum air putih sebelum makan. Ah, betul. Supaya ngana so barasa kenyang. Kita berani kita makanan masih setengah, kong kita minum, so nda mo abis untuk itu. Jadi kita nimbole. Jadi nimbole. Cuma komang kadang-kadang dorang bilang, ngana so mo kenyang deng air, bukan kenyang deng nasi. Ngana kenyang deng air, ngana makan cuma sedikit. Bagitu. Dia so banya deng apa, kang? Jadi cairan. Kurangi konsumsi gula, minum air putih sebelum makan, kurangi jumlah makanan, dan makan makanan tinggi serat. Begitu. Yang berserat, dang. Buah-buahan, iya toh. Kadang-kadang kok ada juga orang bilang, "Oh, kita ini kalau siang so nyanda bamakang nasi atau malam so nyanda makang nasi, kurang bamakang buah." Iya, ada bagusnya juga kata tu bagitu toh. Jadi itu. Jadi torang mo dengar dulu informasi. Oh, iya. Kemudian torang mo baca SMS WA di 0821 9583 5080, boleh juga di TikTok dan di FB dan di YouTube RRI Manado. Ya. Topik hari ini adalah Hari Obesitas Sedunia. Sedunia. Bagaimana ngoni pe tanggapan? Tanggapan, mungkin ada komentar, saran, masukan. Tetapi jangan ngoni bertanya, karena Utu deng Tin bukan dokter. Atau ngoni ada pengalaman, iya toh? Atau ada pengalaman. Pengalaman rupa Tin tadi, iya toh? Ngoni kase berbagi katu, iya, kamari, supaya orang tahu, oh, supaya mo jaga torang pe badan tetap, apa dorang ja bilang, stabil. Nah, supaya tetap bagus, bagini depe jalan. Iya, begitu. Yuk. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Masih dengan acara Baober, Utu deng Tin masih batamang deng ngoni. Dan selamat pagi bagi yang baru bergabung. Terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Saatnya Utu deng Tin mo baca komentar, saran, masukan Anda jangan bertanya. Iya, betul. Kalau ngoni mo tanya laeng-laeng boleh. Iya. Mar kalau soal sakit penyakit, kong depe obat torang nintau. Iya, torang bukang dokter. Torang bukan dokter. Jadi di 082195835080, boleh juga di YouTube, di FB dan di TikTok. Jadi torang pe topik hari ini tentang Hari Obesitas Sedunia. Silakan, so ada, Utu? Ada ini, so ada. Baca jo. Baru satu ini. Ini ada dari Dejano. Iya. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Salam sehat nih. Iya. Semoga ada sehat-sehat. Oke dang. Ini Dejano. Di WA. Selamat pagi buat penyiar yang selalu ceria. Cuma mo se tau kwa, Apa itu, pa dinas terkait, kalau boleh kwa, so boleh se kaluar akang tu bulu-bulu yang da rubu di Kuala Luaan Tondano, kata. Oh, di Tondano. So lama koman bagitu, nda se kaluar. Napa tu kotoran deng eceng gondok kalu dorang cura kamari dari atas lengkali ja tasingga di situ. Iya. Kalau perlu sekalian akang le tu bulu-bulu laeng. Bagitu jo, terima kasih, semoga diperhatikan. Iya. Iyo, ta lia di apa? Di Danau Tondano tu dong da bikin bersih tu eceng gondok, kang. Iya, tu depe alat itu bantuan dari presiden. Oh, Mar padahal tu di Kuala Luan itu kan, iya, untuk ja lewat-lewat situ memang ada bulu apa dorang baru abis da potong, cuma dorang da kase rubu kok di kuala. Oh, dong buang di kuala, kang. Cuma dorang belum bikin bersih. Tolong pihak terkait, jang ngoni cuma da potong. Musti bikin bersih katu. Iyo to, lantaran itu untuk lia ada dinas-dinas, lantaran ada, dapa lia ada dinas, lantaran di situ kok ada oto, ada motor plat-plat merah. Oh, berarti yang menangani itu dinas terkait. Iyo to. Kemarin kita dari Tomohon ada apa, dari apa kote, Unsrit. Iya. Kong kita lia, torang lia no di jalang, dorang ada potong-potong tu pom-pom bulu dang di Tinoor situ. Ah, yang semua Iyo, dari itu kata dari apa, BPBD. Oh, supaya katu dorang nyanda apa. Iya. Kan so ba mulai ba ujang, ba angin, jangan sampe pas oto lewat atau motor lewat, betul, kong bulu rubu. Ini ada dari Meici. Selamat pagi Om Utu dan Tante Tin. Pagi juga. Ini dari Meici kata, sekedar info, makan secukupnya dan jangan berlebihan. Iya. Namun tentunya yang bergizi juga agar biar sadiki mar beking sehat itu torang pe tubuh dan jasad. Meici pe badan le bagus. Iyo, Meici pe badan cuma bagitu terus. Meici kalau nda salah umur berapa kote? Olahraga kata atau bergerak badan harus apa adanya sehingga lemak tidak bertumpuk. Inga, sering torang abis makang muncul kekenyangan kong manganto. Iya, nah, betul. Ini no. Abis makang iko pi tidor. Iyo, itu Meici bilang kong langsung pi tidor. Nah, itu. Kong bangun lagi, makang lagi, kong minum lagi. Betul. Lapar terus. Waspada ini, semoga torang nyanda jadi obesitas. Segera cekup itu kesehatan, kan kong langsung ke dokter. Terima kasih dari Meici. Ini, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Yo. Salam dari Kabupaten Sitaro, Kecamatan Tagulandang Utara. Oh, pendengar setia jauh ini. Khususnya Kampung Lumbo dari keluarga King Kame. Puasa yang selalu setia mendengarkan, apa? King Kame puasa yang selalu setia mendengarkan siaran radio Baober. Oke. Terima kasih pendengar setia yang ada di Tagulandang, Tagulandang, Sitaro. Biaro. Ini pagi Tante Tin yang aduhai, Mayor Utu yang baik hati dari Samudra, Lorong LA, Tondegesan. Awali hari pagimu dengan smokol nasi kuning. Betul. Iyo, yang nyanda puasa katu. Nyanda puasa. Ada tu saudara-saudara yang lagi puasa kasiang, iya, to. Puasa, dorang so mulai sahur. Dorang so sahur tadi mah. Utu le so subuh. Utu le lantaran torang pe kan dekat Kampung Jawa. Jadi kalau dorang so mulai sekarang jam 3 lebih begini, ayo bangun sahur, Utu le langsung tabangun. Oh, kan tabangun le. Terpaksa Utu le basahur. Kong so nyanda tatidor. Ini dari Frankie Wangke. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Torang pe sudara-sudara yang menjalankan ibadah puasa, selamat menjalankan ibadah puasa. Memang katu puasa juga membuat torang sehat, dijauhkan dari obesitas. Iya. Terima kasih dari Frankie JD Wangke. Oke. Ah, ini, shalom, selamat pagi Opa Utu dan Oma Tin. Hei. Selamat pagi cucuku. Cucuku yang cantik dan baik hati. Cuma mo se inga info Tomohon lagi cerah. Cerah. Secerah hati Opa Utu dan Oma Tin. Ya. Dari Opa Ojek Kayau Tomohon. Oh. Jadi kasihan dia ja baojek mar ja badengar Baober. Semoga banyak pendapatan. Banyak berkat. Berkat hari ini. Hati-hati di jalan nih, Opa Ojek. Iya. Ini ada dari Herdelin Bawotong. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Selamat Hari Obesitas Sedunia. Makang kurangi dan konsumsi gula juga harus dikurangi. Banyak berolahraga supaya so torang pe badan bagus. Banyak minum air putih atau lao-lao. Itu jo ne kita pe masukan. Sebab kalau torang minum air putih itu lebih sehat. Ah, jadi iyo, satu lagi kita pe tips lagi untuk minum-minum air angat terus. Iya. Ah, air angat kalau air angat juga, iya, supaya mengurangi depe kolesterol di dalam, depe lemak-lemak dalam tubuh. Ini pagi Baober, selamat pagi Tante Tin, Om Utu. Pencegahan obesitas sejak dini itu perlu. Ya. Sekedar berbagi pengalaman, ada tu tetangga, itu adek sekarang kira-kira so usia 10 tahun. Postur gemuk, mohon maaf. Penyebabnya apa? Waktu kecil depe oma kurang suruh susu formula berlebihan. Karena dorang pe pemahaman kalau anak itu harus banyak makan supaya sehat. Sehat. Padahal sekiranya so dapa asupan cukup, jadi berlebihan. Tiap menangis dibujuk dengan snack-snack dan permen-permen manis-manis. Itu. Akhirnya sang anak ketergantungan sampe beranjak remaja. Miris memang, pola hidup sehat terbentuk dari lingkungan keluarga itu sendiri. Kiranya torang sebagai orang tua untuk saling menambah wawasan tentang obesitas, belajar edukasi kesehatan dan sebagainya. Terima kasih dari Sten Rantana. Oke. Iyo, biasanya dari masih kecil itu, torang kan suka sekali ja lia anak gemuk to. Kalau masih kecil kan lucu. Lucu-lucu. Tapi kalau dia pe gergantang so biasa tabuka, dong bilang depe usus so besar. Iya. Ah, dia akan mo sampe besar dia so mo tabiasa makan makanan banyak. Iya, deng depe umur tidak sesuai deng depe berat badan. Depe berat badan. So musti ukur, ja ukur, kalau jangan sampe katu kelebihan. Iya, betul. Ini juga dari Nona Yulita Rompas dari Tondano. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu, semangat ne. Iya. Cuaca kita di Tondano sangat cerah. Bicara tentang topik obesitas, Hari Obesitas Sedunia, kita musti berolahraga dan musti kurangi itu konsumsi gula yang berlebihan. Karena gula penyebab kegemukan, kata. Iya. Terima kasih. Makasih. Dari Yulita Rompas di Tondano. Ah, ini, oke. Shalom, selamat pagi Tante Tin, Om Utu, dan semua fans Baober di mana pun berada. Ya. Dari JD Ermadidi. Selamat memperingati Hari Obesitas Sedunia for torang samua. Mari jo hidup sehat, banyak minum air putih, usahakan olahraga minimal 30 menit sehari. Ya. Dan for torang samua, jangan membuli mereka yang mengalami obesitas. Iya, betul. Penderita obesitas harus ditolong. Sebab obesitas itu juga berpengaruh pada mental. Iya. For orang tua, jangan menormalisasi ikuti kemauan anak untuk makan enak dan manis. Begitu juga dengan apa, fast food kata, atau makanan cepat saji. Fast food, iya. Berikan makanan bergizi, sebab obesitas dimulai dari kebiasaan makan sejak kecil. Itu jo, Tante Tin dan Om Utu. Salam sehat for torang samua. Selamat berpuasa untuk umat Islam di mana pun berada. Amin. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Ini ada dari Lisha Tampi. Iya. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Salam sehat ne. Iya. Memang kalau bicara tentang obesitas, torang musti makan saja secukupnya. Dorang bilang makan kata apa, sebelum kenyang. Jangan makang so rodo. Apalagi makan sehat. Makan sebelum lapar. Lapar, berhenti sebelum kenyang. Dari Lisha Tampi. Oke. Ini, selamat memperingati Hari Obesitas. Obesitas merupakan kondisi saat terjadinya penumpukan lemak dalam tubuh. Kondisi ini kerap dikaitkan dengan banyak komplikasi seperti diabetes, penyakit jantung, dan stroke. Iya. Dari Rian Malalayang. Iya. Ini dari Linda, selamat pagi, Pagi juga. Baober, Tante Tin deng Om Utu. Iya. Bicara tentang obesitas, ada mo bilang kwa, memang orang kena obesitas beda deng orang gode. Kalau obesitas itu orang makan terus yang semua dia dia telang. Kalau orang Gode, ya kadang-kadang kelebihan makang. Terima kasih dari Linda. Iya, ini pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Yo. Bicara obesitas, tersinggung kita. Kiapa? Mar so bagitu no. Ini topik yang sangat bagus. Deng kita sekarang so mulai ja olahraga terus dengan atur pola makan. Soalnya so barasa tu lelah bajalan karena so terlalu berat. So mo jadi markas penyakit kalau so mo gode terus. Kita inga tu perdana menteri tertua Malaysia, Mahathir Mohamad adalah ada bilang, "Ketika kamu temui makanan yang paling kamu sukai, di situlah kamu harus makan paling sedikit." So itu beliau umur panjang hampir 100 tahun. Napa kita so ja iko puasa rupa umat muslim supaya mo turun sadiki berat badan. Ya. Itu jo dulu, sehat terus semua dari Om Gode Tampan yang so nda lama so mo six pack. Iyo, semua tergantung dari torang pe kemauan. Iyo, betul. Deng torang pe gergantang ja tahang-tahang. Deng harus niat. Kalau torang nda niat, ya susah. Iya, ini ada dari Boy, Boboy. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Sis Tin. Salam sehat selalu, nih. Iya. Semangat, Baober, RRI Jaya. Mo bilang, kiapa tu, apa kata MBG? Belum kata sampe-sampe kata pa dorang di Tomohon. Iya, belum. Iya, basabar jo. Iya. Ini shalom, selamat pagi Baober, Tante Tin deng Om Utu. Yo. Ini tips untuk obesitas. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Iya. Salam sehat dari Nancy di lapangan. Iya. Ini Frankie. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang obesitas, memang torang katu musti tau ator. Membagi waktu dengan gergantang. Jangan setiap jam gergantang batagi torang isi. Itu so sorodo depe nama. Obesitas memang betul beda dengan orang gode. Kalau orang gode kadang-kadang bukan obesitas. Terima kasih dari Frankie di Tondano. Iya. Ini, selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Tema hari ini kote hari obesitas, kang. Iya. Kalau orang Manado bilang hari gode alias gendut sedunia. Iya. Kong kalau hari kurus sedunia kapan? Terima kasih, semangat. Macam-macam saja. Hari kurus cari sandiri, John. Oke, ini SMS, apa ini? Ini tanggal 4 dia ada SMS, mar dia bilang, "Mat malam, Pris dari Serei Ruata." Oh, acara tadi malam, sto. Padahal ini tanggal 4 baru terima, sto. Ini ada dari Frankie Wangke da tamba. Selamat pagi, lupa Tante Tin deng Om Utu. Selamat Apa, do? Memasuki juga kata. Kalau tadi dia bilang kata selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe saudara-saudara yang menjalankan ibadah puasa. Dan sekarang juga selamat memasuki masa Prapaskah. Mulai besok puasa Rabu Abu dan puasa diakonal, Minggu Sengsara Prapaskah 2025. Terima kasih, cuma mengingatkan saja. Oke. Iya, betul. Ini ada dari Yulita Rompas. Selamat Hari Obesitas Sedunia juga buat torang samua. Ada Damai. Iya, damai di bumi. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Pagi juga. Bicara obesitas, dulu kita orang gym, baolahraga. Iya, iya. Sampe so iko-iko body contest dan binaraga. Meitua le orang gym, 10 tahun brenti. Sekarang kita kurang rupa boke pe besar skali. Karena biasa olahraga to. Iyo. Biasa olahraga kong serta tabrenti bagitu. Jadi olahraga biasanya kalau tabrenti, aduh, memang kerongkongan tabuka terus. Iyo, betul. Jadi tinggal torang mo ator no torang pe pola makan. Jangan sampe kasiang kong tu gargantang yang mo ator pa torang. Iyo, betul. To? Bagitu jo. Jadi jang persalahkan pa gergantang, persalahkan pa diri sandiri. Diri sandiri. Shalom, selamat pagi Om Utu, Tante Tin. Selamat pagi. Sehat selalu, diberkati Tuhan selalu. Semoga torang sehat selalu, jangan terlalu gemuk. Ya. Serta dalam keadaan sehat jasmani serta rohani. Amin. Dari Ibu Ei di Mapang. Oke, betul sekali itu. Semua tinggal torang. Cuma tako kan tu, apa, ada orang gemuk tapi bukan obesitas. Iya, sama yang kata dong bilang, kadang-kadang ada orang gemuk bukan berarti bukan, kalau obesitas ada lengkali ada kelainan. So, deng so ada menumpuk berbagai penyakit to. Iya, betul. Ini ada dari Royke. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau bicara obesitas, tinggal torang yang mo ator. Betul sekali Tante Tin bilang tadi, tinggal torang. Torang yang mo ator bagimana torang pe pola makan. Mohon maaf ne, di luar tanggung jawab kata. Di luar topik. Betul sekali tu da bilang tadi tu bulu-bulu di Kuala Luan ada si ciri. Tolong kwa kasiang ator akang. So musim ujang le, kalamaring Tondano ujang keras skali. Jangan sampe bulu-bulu itu menjadi penyebab torang banjir. Ya. Terima kasih dari Royke. Makasih, makasih juga like-like-nya dan gift-nya. Shalom, pagi Baober, Tanta Tin deng Om Utu. Salam sehat jo torang samua ne. Ya. Dari Alce Sumampo di Tanggari. Cuma mo bilang, selamat jo menjalankan puasa ne. Terima kasih, Tuhan memberkati. Terima kasih, Tuhan memberkati semua. Ini ada dari Lexi. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, maaf ne di luar topik. Iya, nda apa-apa. Tadi ada bilang kan torang ini so mo ada gubernur baru, pemerintahan yang baru. Kontestasi politik memang so lewat. Torang mo tekankan sekarang pentingnya fokus untuk bekerja. Iya. Nyanda usah mengungkit-ungkit lagi masa lalu. Iyo, terima kasih. Jangan ngana ungkit-ungkit lagi. Karena sekarang sudah. Di TikTok ini dari Celo. Terima kasih like-nya, Celo. Ya, terima kasih. Celo Jo. Salam sehat dari Matungkas, kata. Oh, orang Matungkas, kang. Ini yang menonton juga ada Ricardo, ada Adria Menggela, ada Bert Rompas Liando. Tuh. Ada Arifandi. Nah. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin deng Om Utu. Ya. Mungkin orang obesitas hidupnya terlalu bahagia, tapi tersiksa karena setiap bulan musti ganti depe baju. So sasa. Baku sedu katu ne, mungkin deng puasa bisa mengurangi berat badan. Iya, betul. Yang penting torang ator torang pe pola makan. Terima kasih dari Arifandi. Ini, shalom, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat selalu ne. Paso cerah, secerah hati dan perasaanku luar, ini di luar topik kata. Baober memang, apa mo bilang dang, tu pasar Langoan, oh tolong torang mo bablanja, mo bajalan pe susah kata itu pedagang-pedagang deng tu motor-motor, so bapele di tampa jalan. Bagitu ne, dengan orang Paso, Tante Seska Onibala Sanger. Makasih Om Utu, Tante Tin. Sementara biking koyabu. Aduh. Aduh, oyabu. Oyabu ini. Untuk P3O itu. Onde-onde, ongol-ongol deng oyabu. Iyo, biasa di pasar-pasar itu kita kemarin tu da pi pasar Karobasan. Mo bilang itu kendaraan motor-motor nda usah maso di dalam, mar ada tu parkir kwa di situ, no. Jadi kan berarti kalau udah parkir diberikan kesempatan kendaraan masuk ke dalam. Aduh, so nimbole bajalang, so penuh deng motor untuk di tampa ikang-ikang situ. Apalagi tu ojek-ojeknya, mar nyanda mo salahkan dorang to. Iyo. Nyanda mo salahkan kalau memang diatur dengan baik. Iyo, betul. Mar untuk lia le ko tu dari dinas terkait itu, ya cuma jaga se biar. Sama juga di pasar Tondano, nyanda nyaman dang mo bablanja. Jadi dorang bilang, ya, lalu lintas ini kasiang kurang lalu lintas baku mangarti. Iyo, memang kurang baku mangarti, no, samua. Ini dari Panda. Iya. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Memang kalau bicara obesitas, jangan torang anggap enteng. Ini masalah serius. Iya. Karena banyak orang juga yang, apa, yang kena obesitas, setengah mati mo se turung tu badan. Iya, kalau orang gode gampang mo se turung badan. Terima kasih. Bagitu jo ne. Iya. Oke. Ini selamat pagi, Baober, sama Tante Tin deng Om Utu. Tante Tin, dapa di ubur-ubur ikan lele. Iya. Tiap hari dengar Baober, nda pas tiu le. Kemarin sore kita da dengar Tante Tin pe suara da berkumandang di kantin pembangunan gereja. Iyo, torang pe kolom 9 kasiang. Oh. Sampe beso. Torang tinggal di Puncak Lota. Jadi itu suara dari kantin pembangunan. Dapa dengar masa le. Sehat-sehat selalu, Tante Tin. Oh, berarti beso datang bli, eh. Ngoni pe toa dua kok da mangada kalota. Iyo, Tin mo bajual baso beso. Jadi dorang dapa dengar. Di TikTok dari sapa ini? Ical Patras. Pagi, Baober, minta tolong kang di lorong Mahau. Ya. Larang akang tu anak-anak ja bermain di jalan. Oh. Biar so klakson kata nda mo bari pinggir. Orang tua no itu. Iyo, musti ja apa? Dari Marlon. Iyo. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Mohon maaf di luar topik. Ada mo bilang kok di apa yang terkait. Torang kasiang di Tondano, apalagi torang pe anak-anak yang baskola di SMA Negeri 3 Tondano, Di jalang situ ada yang jalang so, depe lubang so pe basar skali. Padahal di situ kan banyak kantor-kantor pejabat. Tolong kok beking akang, tambung akang ka sana supaya tidak terjadi kecelakaan. Iya. SMA Negeri 3 Tondano kata so banya lubang. Banya lubang lagi. Ini. Selamat pagi, di luar topik. Mohon pemerintah perhatikan tu jalan di Winangun dekat Fort. Dekat Tanta Tin pe lorong. Oh, iyo. So rusak skali penyebab macet di jam sibuk. Betul. Kalu dari Tomohon macet dari Pineleng kasiang. Makase. Iya. Utu itu kok rupa ada itu, mata air, kan? Ada goto. Jadi so pernah ada cuma ada tampal begitu, so bocor ulang. Iyo. Rupa so ada apa kote, ada pipa, so ada pica atau apa. Iyo, dua tampal di situ. Dolong skali. Itu kita ada masuk gereja tu lalu baku tabrak le motor karena mau menghindar, satu dari di kiri, satu di kanan. Iya. Itu no. Menghindar lobang. So banyak skali. Tu hari kasiang itu oli kansil pe rumah dong, tu dong sambar gitu rumah itu. Iyo, sebenarnya coba bikin. Pemerintah musti perhatikan itu, banyak kecelakaan dan terjadi kemacetan di situ. Kemacetan. Apalagi kemarin ujang karena kita di kantin tuh pulang kantor. Tadi Utu dari Tondano. Utu bilang pa meitua, "Ih, tumben kumang sini nyanda terjadi kemacetan." Biasa depe macet sampe Pineleng. Banyak skali. Apalagi kemarin ujang tuh, jadi air kan di situ, orang kan nintau di situ ada lubang. Lubang so dolong. Aduh, memang macet skali kemarin-kemarin. So musti ator kata. Wah, tolong pemerintah perhatikan akang di situ. Iyo. Karena so berapa kali itu baku tabrak di situ, so berapa kali. Iyo. Jangan cuma apa, musti gale ko itu kong lia apa depe penyebab. Iyo, penyebab sampe dia Kalau ada bois pica, ulang. Beking akang dulu, tampal akang dulu ke sana tu bois. Iyo. Baru beking tu jalang. Iyo to, ini ada dari Elton Sukiman. Selamat pagi. Pagi Tante juga. Tin. Salam semangat ne buat Tante Tin deng Om Utu. God bless. Selamat menjalankan ibadah puasa buat torang pe sudara-sudara yang menjalankan ibadah puasa. Dari Elton Sukiman. Oke. Oke. Yuk, oke. Bagitu jo. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Baober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mendengarkan di radio kacil, di radio besar, di RRI Digital, juga di TikTok, dan di FB, dan di YouTube. YouTube. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada Utu deng Tin pe kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Deng torang le mo bilang, selamat menjalankan ibadah puasa. Bagi saudara-saudara, di hari keempat, semua memasuki hari kelima, semoga dilancarkan. Oke. Oke, kita bisa jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.